Bali ring galahing mangkin kakantenang sampun cemer. Bali sane kasub pinaka genah pariwisata, nanging palemahanipun kakosekin antuk leluu. Rasa eling krama indik mabuatnyane karesikan palemahan kakantenang kantun kirang pisan. Anggota Komisi 1 DPRD Bali, Nyoman Tirtawan, ngaptiang wenten gerakan mreresik sarwa cemer, mangda Bali sayuwakti prasida resik. Anggota DPRD Bali Nyoman Tirtawan madue pikamkam antuk rahina mreresik sarwa cemer, pamekas malarapan antuk ngresikang sahananing luu sane nyemerin Bali. Ipun ngicen conto marupa tetamian Drestana Lingsir Bali sane marupa pamargin Nyepi. Nyepi majeng krama ring samian wewidangan katureksain pinaka pamargi dating becik, mawinan kawentenan buana agung lawan buana alit prasida imbang. Pakeling pamargin panyepian kamargiang antuk ngutamayang dasar niskala. Nyoman Tirtawan ngaptiang Gubernur Bali prasida nulad pamargi leluhur Bali sajeroning makarya rerahinan Nyepi. Tirtawan ngaptiang mangda visi Nangun Sat Kertih Loka Bali puniki prasida ngamedalang hari khusus sane kabuatang sajeroning ngresikang leluu sane wenten ring Bali, sane prasida kamargiang olih samian krama ring Bali. Saya punya ide bagaimana pemerintah Bali melakukan kegiatan bersih Pulau Bali secara besar-besaran sebagai bentuk ritual secara nyata. Sehingga pembersihan Bali Buana Agung secara niskala melalui ritual Hari Raya Nyepi dilanjuti dengan pembersihan Buana Agung secara skala, secara nyata, sehingga Bali bisa bersih skala lan niskala. Nyoman Tirtawan ngwewehin, samian angga kabuatang mangda sayuwakti ngamargiang dinane punika yening sayuwakti prasida kakaryanin. Gubernur prasida mupulang para bupati, wali kota mangda prasida kasobiahang majeng samian krama mapaiketan ring gerakan Hari Mreresik Sarwa Cemer. Risampune punika, pamargine majanten patut kalanturang inggian ngwarsa wiadin 6 sasih. Suparyana, Bali TV.